Kua pōti ngā māngai o te Kaunihera o Te Moana a Toi kia hāpai ake rātou i tētahi ingoa Māori hou mō rātou, arā, ko Toi Moana. Ka noho tahi taua ingoa Māori rā i te taha o te ingoa Pākehā o te Kaunihera. Ko tētahi o ngā take nui i whakaae atu ai rātou ki taua ingoa hou rā, ko tōna māmā ki te whakahua. I kōrero a Hinerangi Goodman ki te māngai o Mauao i runga i te Kaunihera ki a Awanuiārangi Black, Arā, kia riro ai māna te take i ingoa hou ai rātou e whakamārama mai. Mai ngā kurī a Whārei ki Tihirau, mai Maketū ki Tongariro. Koinei te rohe whānui kei raro i ngā parirau o te Kaunihera ā-Rohe o Toi Moana. I mua rā, ko Te Moana ā-Toi. Ehara i te mea i whakaingia he ingoa Māori, nō mai anō tērā. Engari ko te ingoa tonu, kare Kāre i āta i whakaaetia te katoa, nō, engari nō tēnei wā, ā, kua whakaaetia te katoa te ingoa nei o Toi Moana. Te nuinga te kaupapa i roto i te kaunihera, i roto i ngā, ngā hapū, ngā iwi i te rohe o te, te Waiariki. Āe. Ko te kaunihera ā-rohe nei te kaunihera tuatahi e whai tūru Māori ana huri noa. Nā reira, ehara te reo Māori he tauhou ki ōna kaikaunihera katoa. Ko ngā tāngata e noho nei i te tēpu o te kaunihera, katoa rātou whakaae mai. Karekau ana tētahi reo kotahi i whakahē. Mō ngā tau ki muri, he take nui tēnei kua roa e kōrerohia ana ki waenga i ngā kaikaunihera katoa o taua kaunihera. I āianei ka haere tahi ngā īnoa e rua, te mea Pākehā, arā me te mea Māori. Ka haere tahi ngā ingoa, āe. Nā, he wā, ngā tohu, ngā pānui, katoa o te Kaunihera ā-Rohe nei, ko te ingoa Māori me te ingoa Ingarihi ka haere ngātahi. Arā anō te wā pea e tau ai ko Toi Moana te ingoa ka tū motuhake i runga anō i tōna mana. Te tūmanako rā ia, he wā ka noho mai ko te ingoa Māori hei ingoa matua mō te katoa nā tōna poto me tōna reka me tōna ātaahua, me tōna Māori ka rata ngā tāngata katoa. Ka tika hoki he tohu nui e ora ana te wairua, arā ki roto o ngā mahi a ngā kaikaunihera Pākehā, Māori. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.